Billie Eilish. ¿Qué puedo decir de esta talentosa fémina americana que no se haya dicho antes? A sus 23 años ya tiene más premios que cumpleaños, más récords que excusas y más voces imitándola sumándose cada día en YouTube. Pero reducir la estadística sería un crimen emocional, porque Billie Eilish no es solo una estrella pop, es una grieta en la industria, una contradicción con cuerpo de artista. Es la niña que hizo llorar al mundo con una canción escrita en su cuarto, la misma que ganó un Oscar antes de poder rentar un auto en Estados Unidos. Y es una mujer que no le da miedo de cantar lo que otros le da vergüenza de sentir. Y por eso hoy hablaré de una, si no es que la mejor canción de su trayectoria hasta ahora. Una canción que habla del amor profundo, pero de una forma que personalmente me encanta por su expresividad, su letra, su instrumentación, o tal vez me encanta porque estoy obsesionado con Billie Eilish. Y por eso, para mí, Birds of Feather merecía su video. En mayo del 2024, Billie preparaba el lanzamiento de su tercer disco, Hit Me Hard and Soft, sin seguir los métodos tradicionales de la industria. De hecho, la artista decidió no publicar singles por adelantado. En lugar de eso, optaron por una forma diferente de promocionar el álbum. Billie dejó caer pequeños adelantos en lugares inesperados. Un día apareció en Coachella tocando un trozo de Launch. Otro apareció en Apple Music con un fragmento de Chihiro, que también es muy buena canción por cierto. Y el 13 de mayo del 2024, 4 días antes del estreno del álbum, Birds of Feather se escuchó por primera vez en el teaser de la tercera temporada de la serie Heartstopper, la dulce historia queer de Netflix. Ese detalle no pasó desapercibido. Que Billie prestara su canción a una trama de romance gay encajaba perfectamente con el espíritu del álbum, que en parte exploraba su propia identidad. De hecho, en una entrevista íntima, Billie confesó: "He estado enamorada de chicas toda mi vida. Nunca pensé hablar de mi sexualidad, pero esto me ayudó a ser quien soy". Esta apertura marcaba una nueva etapa de su vida y carrera. Billie se mostraba más vulnerable y auténtica que nunca, lista para cantar sobre el amor en todas sus formas. La genialidad de Billie Eilish y su hermano Phineas es que son capaces de crear increíbles canciones en lugares poco comunes. El dúo llegó a grabar No Time to Die en la litera de un autobús de gira, y Birds of Feather fue creada en la parte trasera de una camioneta en pleno tráfico en Sao Paulo, Brasil. Todo era risas y armonía hasta que la computadora de Phineas murió de repente, tragándose lo que llevaban avanzado. Cualquier otro se habría frustrado, pero Billy lo tomó con filosofía. Habían repetido tantas versiones de la canción a lo largo de casi 2 años que perder aquella toma no era el fin del mundo para ella. Esa versión antigua ni la recuerdo bien y suena tan diferente. Honestamente, era una porquería. Así que podríamos decir que fue un error feliz. El percance del portátil obligó a pulir el tema hasta convertirlo en la joya que conocemos. Phineas, en su estudio casero en Los Ángeles, terminó de tejer la producción con esmero, combinando sintetizadores de vibra ochentera, un beat sereno y la voz de Billy flotando como pluma en el viento. La canción encontró su forma definitiva, una balada pop new wave de 3 minutos y medio que se siente etérea, pero intensa a la vez. Curiosamente, Billy se animó a probar algo distinto en esta grabación. Estaba sola en la oscuridad y pensé, ¿sabes qué? Voy a intentar algo. Empezó a subir nota tras nota, más alto que nunca. Es lo más agudo que he cantado en mi vida. Una chica que no podía dar ni un solo belt hasta los 18. Estoy tan orgullosa de eso. Y es que en esa nota final de Birds of Feather quedó capturada no solo la voz de Billy, sino su crecimiento y confianza como artista.
El título Birds of Feather proviene del refrán inglés Birds of Feather flock together, que se traduciría algo así como aves de la parvada se juntan. En español se alude al refrán Dios los cría y ellos se juntan. Pero para mí una mejor interpretación sería la expresión latina lobos de la misma camada. Esto porque el título alude a la idea de que las almas afines vuelan en el mismo grupo. Billy toma esa metáfora y la convierte en una promesa de amor incondicional. En la canción le canta a alguien con quien quiere estar siempre, como si fueran pájaros de la misma parvada surcando el cielo. Y la canción explora este amor profundo en toda la letra, con versos como quiero que te quedes hasta que yo esté en la tumba. Si tú te vas, yo también me voy. Estamos, como han señalado muchos, ante su canción más abiertamente romántica hasta la fecha. Sorprende escuchar a la misma artista que antes susurraba sobre monstruos bajo la cama, como lo hizo en Bury a Friend, o lanzaba indirectas no tan agraciadas a ex amantes en la canción Therefore I Am. Ahora está desnudando su corazón sin pizca de ironía. Y sin duda alguna, Billie Eilish es compleja y nunca entregaría una balada de amor sin matices. Si bien la melodía es dulce y luminosa, la letra tiene momentos de oscuridad y crudeza emocional. El director del videoclip, Aidan Samiri, lo expresó perfecto. Es una melodía muy tierna, pero las letras son brutales. En esa contradicción encontró la clave visual. En el video vemos a Billie siendo arrastrada por el suelo de una oficina destrozada, como simbolizando que el amor te puede llevar por caminos dolorosos. Te arrastra, es agotador y brutal, pero estás tan enganchado que lo aceptas. Esa imagen dura contrasta que amar intensamente puede ser tan hermoso como aterrador. La misma Billie en entrevistas ha dicho que esta canción la inspiró más de una persona o momento. Happy Than Ever era sobre una sola persona. Este álbum trata de muchas situaciones diferentes. Por eso, cuando le preguntan a quién va dedicada, Birds of Feather, ella prefiere sonreír y dejar la incógnita. Billie invita a que cada quien haga suya la canción. Como en todo gran tema de amor, no importa para quién fue escrito, sino para quién lo escucha. Qué bonita reflexión. Y es que millones de oyentes han encontrado en estas estrofas un espejo de sus propias emociones, el miedo a perder al ser amado y las ganas de prometer un contigo hasta el final, aún sabiendo que la vida no da garantías. Cuando Hit Me Hard and Soft vio la luz en mayo del 2024, Birds of Feather tomó vuelo por méritos propios. Se posicionó en el número 1 del Billboard Global 200 y lideró listas en medio mundo, de Australia a Islandia. Incluso llegó al top 10 del Billboard Hot 100 estadounidense y acabó convertida en la canción más vendida del año 24 a nivel global según la IFPI. También rompió récords de reproducciones. En un golpe de último minuto superó al hit expreso de Sabrina Carpenter y se coronó como la canción más escuchada en Spotify del 2024, con más de 1.775 millones de streams. Críticos de todas partes la incluyeron en lo mejor del año. NME la llamó una pura canción de amor, con las melodías más hermosas de la carrera de Billie Eilish. Rolling Stone la posicionó en su top 5 anual. Slant Magazine directamente la eligió la número 1 del 2024. Y los fans se enamoraron perdidamente. La letra conmovedora y su interpretación vocal magistral hace imposible escucharla y que no te dé un sentimiento y querer cantarla y repetirla una y otra vez hasta que salga otra canción en tu Spotify que también te guste. O bueno, eso al menos es mi escenario.
A inicios del 2025, Billie se plantó en el escenario de los Grammys dando una increíble interpretación, y aquella noche competía en tres de las categorías principales: Grabación del año, Canción del año y Mejor interpretación pop solista, confirmando que Birds of Feather había dejado una marca indeleble. Y aunque finalmente no se llevó ningún Grammy, aún así se llevó otros reconocimientos. Ganó el premio International Hit of the Year en los GAFA Awards tanto en Suecia y Dinamarca. Se llevó el galardón a Best International Alternative Song en los premios musicales de Japón y en los premios musicales de América del año 2025. Sin duda alguna, Birds of Feather ya cuenta con su legado asegurado. Es un nuevo clásico del pop contemporáneo, ese tipo de balada que seguirá sonando en bodas, playlists nostálgicas y covers de talent shows dentro de décadas. En una época de amores líquidos y compromisos fugaces, Billie Eilish entrega en Birds of Feather una fantasía ardiente de lealtad eterna. No es el amor sereno y maduro que llega con los años, sino el amor joven y absoluto que promete un contigo hasta la tumba, sin pestañear. Esa intensidad puede sonar exagerada, y ciertamente en la vida real sabemos que las cosas rara vez son tan simples, pero precisamente por eso la canción toca una fibra universal. En redes sociales abundan comentarios de gente diciendo: esta canción me hace extrañar a alguien que ni siquiera conozco, o me recuerda por qué duele tanto despedirse. Curiosamente, también ha adquirido significados más allá del romántico. Hay quien la dedica a un amigo de toda la vida, a un hermano o incluso a una ciudad natal, como lo hizo la propia Billie en los Grammys al rendir homenaje a Los Ángeles, de donde ella es originaria. Birds of Feather nos hace sentir acompañados en nuestra soledad y valientes en nuestra entrega, todo al mismo tiempo. Es un abrazo hecho canción para cualquiera que haya amado con el corazón en un puño. Al final del viaje, Birds of Feather nos deja una reflexión poderosa. Dos pájaros volando juntos contra viento y marea. Billie Eilish convirtió esa vieja frase hecha en algo profundamente personal. Nos recordó que hasta las almas más libres buscan a otro con quien compartir el cielo, que el amor, cuando es verdadero, puede ser dulce como una flor y a la vez doler como un tirón al vacío. En un mundo de incertidumbre, esa promesa de estar juntos hasta el fin es a la vez aterradora y hermosa, un acto de fe al que todos aspiramos en el fondo. Al final, Billie Eilish nos recuerda que no importa cuán alto o bajo volemos, siempre anhelamos encontrar a esa parvada de aves con quien compartir el vuelo. Y ese es el trasfondo de esta canción. Y hasta aquí el video. Como lo dije al inicio, estoy obsesionado con Billie Eilish en estos momentos, y Birds of Feather es una canción que no puedo dejar de poner todos los días. Pero me gustaría saber su opinión. Cuéntenme en la caja de comentarios qué les parece la canción, el álbum o incluso este video. Si les gustó, me apoyan mucho con un like y suscribirse para seguir viendo mi contenido. Nos vemos en la próxima con otro trasfondo musical.